Ministériu Saúde husu asosiasaun farmasista sira atu kontrola ai-moruk sira ne'ebé sirkula iha komunidade nia leet. Relasiona ho ai-moruk sira ne'ebé sirkula livre iha komunidade nia leet, no ema ne'ebé la'ós farmasista mós fa'an ai-moruk hodi prejudika ema nia saúde, Vise-Ministru Saúde Operasionalizasaun Ospitais Ministériu Saúde husu farmasista timoroan sira atu hamutuk hodi kontrola ai-moruk sira-ne'e, tanba fó impaktu ba ema nia saúde. Vise-Ministru ba Operasionalizasaun Ospitais Ministériu Saúde ne'e mós husu asosiasaun farmasista sira atu servisu hamutuk ho reguladór sira iha Ministériu Saúde, hodi kria polítika ida ne'ebé sensivel, nune'e bele responde ba ai-moruk sira ne'ebé la iha kontrolu. Presiza farmasista sira, timoroan sira tenke tuur hamutuk ona kona-ba haree ona ai-moruk sira ne'ebé maka sirkula iha ita-nia rai laran, la apropriadu, fó impaktu ida ne'ebé maka ladún di'ak iha sosiedade. Ita fiar katak kuandu iha asosiasaun sira hanesan farmásia, ne'e sei servisu di'ak liután ho ita-nia reguladór sira iha Ministériu Saúde para hodi halo polítika ida mais sensivel para fó resposta ba unnecessary, uncontrolled ai-moruk sira ne'ebé mak sirkula livremente iha populasaun mós komu ko'alia kestiona kona-ba isu ida-ne'e, ho prezensa asosiasaun nian, ita fó parabéns, ita husu ba sira atu proativu i kontinua servisu. Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Farmasêutika mós komesa kria polítika ida hodi halo konsultasaun ho entidades relevantes sira hodi regula ai-moruk sira ne'ebé sirkula livre iha rai-laran. Ita iha Diresaun Nasionál Servisu Farmasêutika komesa ona halo ona polítika ba ida-ne'ebá. Iha nivel ida ne'ebé mak agora halo konsultasaun duni ho entidades relevantes, hanesan mós asosiasaun farmasêutika sira, médiku sira, enfermeiru sira, nune'e mós parte setór privadu nian, atu oinsá mak ita bele regula. Ida ne'ebé mak tenke ho reseita, ne'ebé mak lae, ida ne'ebé bele livre, ida ne'ebé la livre, ho kategoria sira. Durante ne'e timoroan balun la konvida, tanba konsumu ai-moruk ne'ebé ema fa'an liuhusi online, maibé la iha reseita husi farmasista sira. Teotonia Neto, GMN.